Ni sa bula vinaka tale mai ena mataka ni Siga Tabu vinaka nikua na luve ni Kalou, ni dau namaka na gauna talei ni noda veiwasei ena vosa ni Kalou mai na lesoni ni wilivola vakasigatabu eda dau vulica tiko mai na loma ni macawa. Noqu tale na kalougata ena mataka nikua ena vuku i lomalagi meu taura na tikina ni gauna oqo meu tauca na vosa ni veikidavaki vei kemuni vakayadudua kece sara na luve ni Kalou ena vanua cava o ni vakarorogo tiko mai kina, o ni sarasara tiko mai kina ena porokaramu vinaka oqo ena mataka vinaka ni Siga Tabu nikua. Ena mataka nikua eda vakavinavinaka ena vuku ni talei kei na dina ni vosa ni Kalou. Ena vanua e dau cavuti kina na yacana, e dau tiko vata kei keda o koya. Eda vakabauta ni tiko vata kei keda na Yalo Tabu ni Kalou ena mataka nikua, ka da kidavaka tiko ena vakavinavinaka, ena marau ena mataka nikua ni rawa ni mai veitomani vata kei keda ena gauna ni noda veiwasei ena lesoni ka vakauasivi me na veiliutaki, me na veivakadeitaki tale ga ena noda bula ena dina ni nona vosa. Ena mataka nikua au vakatetea tiko na vosa ni veikidavaki vei kemuni vakayadudua kece sara na veisoqosoqo lotu kece sara, lotu ni Kavitu ni lesu vakarua mai ena tabacakacaka levu o Lautoka, o ni vakarorogo tiko mai ena mataka nikua. Ni sa bula vinaka, Siga Tabu vinaka, o ni sa kidavaki tiko ena loloma kei na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena gauna oqo eda sega ni guilecavi ira tale ga na wekada tale eso era vakarorogo tale tiko ga mai ena veiyasai Lautoka beka, ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, na vanua cava o ni sema tiko mai kina ena mataka nikua, mai Ositerelia beka, Niusiladi, se mai Amerika, mai Lodonu, ena veivanua ena yasai Iurope, o ni sa kidavaki tiko ena mataka nikua ena gauna ni noda veiwasei ena lesoni. Ena mataka nikua au nanuma tale ga meu na kidavaki iratou na noda dauniveiqaravi keitou na mai veitomani tiko ena mataka nikua ena kena veiwaseitaki na vosa ni Kalou. Me vaka sa vakarautaki tiko ena Siga Tabu nikua, oya na ikalima ni lesoni, ka kana ulutaga tiko, Dou Lako Mai Vei Au. Ena mataka nikua, na panel e dabe tiko ena mataka nikua e cavutu saka tiko mai ena isoqosoqo lotu mai Navatulevu, oya e dua na branch Sabbath School mai Natabua. Da vakavinavinaka ni ratou tiko rawa na turaga ena mataka nikua. Ena via duidui vakalailai ena mataka nikua, au na vinakata meu na solia na gauna oqo ke rawa wale ga ni ratou na vakamacalataki iratou vakalekaleka na yacadratou, na vanua eratou cavutu mai kina, na koro vakaturaga, ka vaka tale ga kina na nodratou isoqosoqo lotu eratou lewena. Sa na kerei me sa na tekivu tiko mai vua na turaga qasenivuli, Master Suli, ke rawa ni tekivu mai vei kemuni. Ni bula vinaka. Yacaqu o Suliasi Bula. Au cavutu mai na boto Raulau, mai na Keba, ena koro Nasagalau. Qo sa ika-6 ni noqu yabaki noqu tiko kei Lautoka. Au sa mai lewena tiko na branch Sabbath School qo ena Vatulele. Vinaka, ni sa bula vinaka, Siga Tabu vinaka. Na yacaqu o Semi Ketewai, au cavutu mai na koro o Lewa, kau vakatikotiko ena koro Nadala. Au tiko ena isoqosoqo lotu o Navatulevu ka branch tiko mai na soqosoqo lotu Natabua. Vakaitavi tiko ena talatala soqosoqo lotu e Navatulevu. Vinaka vakalevu. Vinaka, ni bula vinaka, na yacaqu o Mosese Kunamomo, au cavutu mai ena koro Matawatawadi, tikina o Naqalivaru, ena yasana o Nadroga Navasau. Au vakaitikotiko mai ena vula e Saru, au soqosoqo lewe ni lotu tiko e Navatulevu. Vinaka sara vakalevu, sa rogoca tiko ya na domodratou na tamata ni Kalou, keitou na mai duavata tiko ena mataka nikua ena kena wasei na lesoni ni wilivola vakasigatabu, sa veivakarautaki kina o lomalagi me na noda vata ena Siga Tabu vinaka nikua. Au via taura na tikina ni gauna oqo ena vuku ni dauveiqaravi meu tauca na vosa ni veikidavaki vei kemudou vakayadudua kece sara. Siga Tabu vinaka, Brother Suli, Brother Semi, Brother Mo, dou bula vinaka ena mataka nikua. Sa masu ni na veivakalougatataki na Kalou ena gauna talei tou na veiwasei kina ena vuku ni nona vosa. Oya na vosa ni veikidavaki eda sa kidavaki kece tiko kina vakayadudua kece sara. Au sa na kerea tiko na turaga qasenivuli ke rawa ni cabori kedatou ena dua na masu me na tekivu kina na nodatou veiwasei ena mataka nikua. Sa vinaka, dou sa na masu. Lomalagi na itikotiko tabu, na Kalou tikotiko savasava. Na nona tikotiko na Kalou bula, vuravura oqo na tutu ni yavamuni. Keimami marau Tamaqu ena mataka ni Siga Tabu vinaka nikua. Ni vakarau me keimami dabe ka veiwasei mai na nomuni vosa. Emeni. Keitou vakadinadinataka saka na mataka vinaka nikua Tamaqu na neitou tamata bula druka, malumalumu. Vakavinavinaka ni vakarautaki tu na lesoni totoka oqo mai vei ira na nomuni tamata ena kena gauna donu. Keitou marau Tamaqu na mataka vinaka nikua, na vakarau tale ga me keitou na veiwasei kina. Sega vei keitou na kaukauwa, sega na vuku. Keitou sa sureta saka na nomuni Yalo Tabu me na mai vakavuku kina na lesoni keitou na wasea. Vakatalega kina Tamaqu vei ira saka era na vakarorogo, era sema tiko mai, me ra na vakasinaiti Tamaqu ena vuku ni tukutuku sa rogoca Tamaqu. Siga ni vinaka, mataka vinaka Tamaqu. Oqori na neitou masu ni vakavinavinaka, kei na kena vakatakere. Keitou kerea saka tiko na veika kece ga oqo, sega tale ni dua na yaca. Na yaca saka levu ni Jisu, na neimami isoro, neimami iVakabula dina, dauloloma duadua. Emeni. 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 Vinaka sara vakalevu, me vaka au sa vakaraitaka tiko ena mataka nikua, eda sa yacova mai kina na ikalima ni lesoni ni vula tolu oqo, kei kena iulutaga tiko, Lako mai vei au. Au na kerea na gauna oqo ke rawa wale ga ni wili vakatotolo na nodatou wili gusu ka kune tiko ena tikina kilai levu, oya na Maciu na kena wase 11, ena tikina e 28. Au sa na kerei brother Mo ke rawa ni o ni wilika wale ga na nodatou wili gusu ena mataka nikua. E tukuna vaqo na Maciu 11:28: Dou lako mai vei au, koi kemudou vakayadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi, ia kau na vakacegui kemudou. Na vosa vavalagi e kaya vaqo, what a powerful and a beautiful promise that is. Sa dua dina na vosa ni yalayala talei oya. Vakauasivi ena gauna eda sa bula tiko kina. Kila, e sega wale ga ni bibi ni colacola na icolacola beka ni ka ni bula beka vakailavo. Ia e dua wale ga na tikina. Ia na lesoni na mataka nikua e tukuna tiko na icolacola sara ga ni bula, the burden of life. Ia kena ibalebale na sega wale ga ni physical, na emotional burden. E levu na tamata era colata tu, ka so era sa dau soreva ena ilakolako oqo. Kena ibalebale na lesoni oqo e basika tiko mai ena kena gauna ni sa tekivu me sega ni matata na ka e yaco tiko vakawavolivoliti keda. Sega wale ga me baleta na ivalu, sega baleta wale ga na bula dravudravua e sotavi, se na kena toso cake na vakatagedegede ni basu lawa. Sega. E dua na ka levu oqo sa i koya na mate veitautauvi, me vaka eda sa lako curuma sara tiko ga nikua. Ena veidraki ni bula oqo ni sa tekivu me butobuto mai, sa tekivu me yali na inuinui, sa qai basika tiko mai e dua na vosa ni yalayala o koya tou na veiwasei kina ena mataka nikua. E? Baleta e tukuna vaqo na iVolatabu, e tukuna na iVolatabu ena Vakatekivu wase 3 tikina e 19. Tukuna o koya vei Atama, iko na kana mai na buna ni yadremu. Ke bale e tiki ni noda bula na tamata meda na dau cakacaka, eda na oca, eda na lako curuma na veidredre eso. Ia, ena dua tiko na duidui e tiko duadua ga ena vosa ni Kalou, ena gadrevi kina meda tou na veiwasei ena mataka nikua. Brother Mo, ni o raica mada ga na ka sa yaco tu ena noda vuravura nikua, cava mada na nomu rai? Au vakabauta ni sa dua na gauna dredre dina eda bula kina, e? Se cava na ka e tukuna na lesoni ena macawa oqo? Se e vakatautauvatataka beka ena dua na ka me baleta na gauna eda sa bula kina? Vinaka vakalevu. Vinaka, au marautaka vakalevu na lesoni eda mai veiwaseitaka tiko na mataka nidai. E tukuna i ke na Kalou, na Kalou vakataki koya na ka e sa solia rawa tu o koya vei keda meda cakava ga o keda na tamata, meda rawa ni lako ga yani vei koya, meda gadrevi koya, baleta sa tukuna o koya, dou lako mai vei au, koi kemudou vakayadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi, ia kau na vakacegui kemudou. Sa talei na vosa ni yalayala ya. Baleta o Jisu o koya ga e veisureti tiko. Emeni. E veisureti tiko ga o Jisu, e? Vei au e talei na vakanananu ya. Brother Semi, e dua beka na reference e vosa kina na lesoni ena macawa oqo, e kunei tale ga ena iVolatabu? Se vakatautauvatataka kina na Kalou? Vinaka, qasenivuli. Na veisureti e cakava tiko na Turaga o Jisu oqo. Na nona vosa oqo e sa vakaraitaka sara tu ga na nona loloma, na nona kauwaitaki keda. Baleta ni sa raica tu na leqa lelevu eda sa sotava tiko ena veisiga. Sega wale ga ni o keda qo i Viti, vuravura taucoko. Me vaka eda sa raica tiko na mate veitauvi sa yaco tiko na gauna nikua. Qo e dua na leqa levu. E nuiqawaqawa tu na veimatanitu i vuravura ena nodra sa raica tu na veika lelevu sa yaco tiko. Koya gona ya da qai raica tiko na nona vosa na Turaga o Jisu, na nona kauwaitaki keda na tamata tabu yani, na nona sa veisureti tiko meda gole vei koya. Meda gole vei koya. Na icolacola levu eda sotava tu, eda colata tu, meda kauta vei koya. Emeni, emeni. Talei, talei, talei na vakasama oya. Au vakabauta ni sa na tekivu meda tou na vocia na Maciu na kena wase 11, tikina e 28. Au na gadreva wale ga ke rawa ni tou sa na veitalanoa ena Siga Sade, e? Tou sa na veiwasei ena Siga Sade. Ena ulutaga e kaya tiko, au na solia na vakacegu, e? Au na solia vei kemudou na vakacegu. Cava na nomuni nanuma ena vakasama oya, qasenivuli? Lako levu sara, qasenivuli, so teu, so bera ni lako na Siga Sade. Au lesu ni vakatara wale ga, mo lesu wale ga vakalailai muri na wili gusu. Vinaka. Me na qai via taucoko kina na ulutaga na Siga Sade. Au na solia vei iko na vakacegu. Au vakabauta ni kevaka e dua e veisureti tiko, kena ibalebale e so na ka tiko vei koya. Sega ni dua e veisureti tu qai liga lala. Au vakabauta ni au rogoca dua na talanoa ya, tukuni vaqo ni veibolei tiko dua na turaga, tukuni kevaka e sureti iko dua na tamata vutuniyau, na cava o na cakava? O na cici. O na cici yani vei koya, baleta na cava? Na vakacegu ni solia vei iko. Eda qai vakasamataka. Tukuni tiko na Kalou, sa na iVolatabu, sa nei Jiova ko vuravura, na ka kece ga e sini kina, ira tamata kei ira sa tiko kina. Kena ibalebale na ka kece ga e tu e vuravura oqo, e nona kina. E na vuna o koya e veisureti tiko kina, dou lako mai vei au. Au vakabauta ni totoka na me semata vata na ulutaga na Siga Sade ya. Au na solia vei iko na vakacegu. Au na solia vei iko na vakacegu, e? Na Siga Sade sa tekivu me vosa i kea na iVolatabu, ka tou vakatautauvatataka na bula eda bula kina ena gauna oqo kei na dua na ikumukumu era a bula ena dua na gauna. E? Sa tekivu me vakatautauvatataka i ke o Jisu, e so era bula ena gauna oya, ia kemudou sa vaka dou ca cake vakalevu ena vuku ni levu ni valavala ca eda sa sotava ena gauna oqo. Ka kunei tiko ya ni datou wilika mai na Maciu wase 11, tekivu mai na tikina e 20 me lako sobu, e? Na vanua cava sara mada sa tekivu me vakatautauvatataka kina oqo, na vuravura oqo na iVolatabu? Brother Simi, cava mada nomuni nanuma i kea? Vinaka qasenivuli. Na Vakatakila na wase 3, na tikina 15. Sa kilai keda vakavinaka sara tu ga na Turaga o Jisu. E kila vinaka sara tu ga o koya na noda cakacaka se na ivakarau ni noda veiwekani vata kei koya. Kila vinaka tu o koya. E? Me vaka ni sa qai vakaraitaka tiko o koya ni au sa kila na nomu cakacaka. Kena ibalebale, na itukutuku e lako mai meda mai vulica, e tukutuku tiko ni loloma vei keda tamata tabu yani. Nona kauwaitaki keda na Kalou levu oqo me kakua ni dua e rusa. Baleta ni sa vakarautaka tu o koya e dua na ivakarau, e dua na ka me na nodra o ira era na vakabulai, ka nodra tale ga o ira era sega ni vakabulai. Koya sega ni vinakata kina o koya me. Vinaka vakalevu, Brother Simi. E talei vei au dua na malanivosa o ni vakayagataka. Ni o Jisu o koya e kila vakavinaka tu na noda bula, e? E kilai keda vakavinaka o koya, e? Se bera ni datou na wilika, Brother Mo, kerea ke rawa ni o ni na raica na Maciu wase 11 tiko ga na tikina e 23. Se bera ni o na wilika oya. Ni kilai keda vakavinaka na Kalou, se mani vakacava na iyaloyalo e tautuba eda vakaraitaka. E rawa ni rai mai na tamata e raica e dua na turaga, e dua na marama matadredredre, e rairai vinaka beka na nona isulu, e totoka beka ni vosa, ia na Kalou, e vakamacala tiko kina o Brother Semi, ena mataka nikua, o koya e kilai keda vakavinaka i loma. Amen. E kila vakavinaka tiko na Kalou na draki ni bula e lako curuma tiko e dua na marama se dua na turaga tabu yani, se mani vakacava na ka eda vakaraitaka e tautuba. Na Kalou o koya e kilai keda vakavinaka. E tukuna vaqo na Luke wase 12 tikina e 6, sa sega li ni volitaki na separo e lima ena facingi e rua, tukuna o koya, dou kakua ni rere ni dou sa uasivi cake na separo e vuqa, qai tukuna vaqo na Kalou, sa wili kece ga na drau ni ulumudou. Kena ibalebale na nona kilai keda vakavinaka na Kalou. Tukuna na iVolatabu o koya e kila vakavinaka tu na wiliwili ni drau ni ulumu. E talei tiko kina na vakasama oqo, baleta se cava na ka e yaco vei keda na tamata, e via veivakadeitaki na vosa ni Kalou ena mataka ni Siga Tabu nikua, ni Kalou o koya e kilai keda vakavinaka. Ia oqo, sa vosa tiko na Kalou ena dua na draki ni bula eda sa bula kina, baleta beka ni da sa vakaukauwataka beka na lomada, na yaloda. Amen. Eda sa vakararavi ena so tale na ka eda taukena beka, ka da nanuma ni tiko kina na bula. Sa qai vakatautauvatataki keda o Jisu kei na dua na kumukumu tamata. Au na kerea ke rawa ni wili wale ga na tikina e 23. O iko tale ga Kapenaumi, ko sa laveti cake ki lomalagi, ko na biu sobu tale ki Etesi, ia ke sa caka mai Sotoma na veika mana ka caka vei iko, ke sa tu ga ka yacova na siga. Tikina e 24. Au sa kaya tale ga vei iko, ena ca vakalailai ko Sotoma ena siga ni lewa, ko iko ko na ca vakalailai. Ni datou raica na lesoni ena macawa oqo, ni se bera ni datou lako mai ena vakasama ni nona solia e dua na vosa ni yalayala na Kalou, tou sa tekivu tiko oqo me datou raica na ulutaga ni nona veisureti na Kalou, baleta ni kila tiko o koya na iyaloyalo ni bula e basika ena gauna oya, ka basika tiko ena gauna nikua. E tautauvata vinaka sara ga na ka e yaco tiko mai Sotoma ena gauna oya. Cava nomuni nanuma ena vakasama ya, brother? Vinaka, qasenivuli. Au via tomana na tikina tou se qai wilika oti vata ga, wilika oti ga qo. Ena Vakatakila tiko ga ya na wase 3. Vakatakila na wase 3. Na tikina 17. Ni ko sa kaya tiko, au sa vutuniyau, ka levu tu na noqu iyau, ka sega na ka kau sa dravudravua kina. Oya na rai eda rai tu kina o keda ena gauna nikua. Nona rai tale ga o ira ena gauna i liu, Sotoma kei Komora. Koya sara ga ya na leqa sa yaco tiko, sa ologi keda tale tu ga ena gauna nikua. Ni da sa tiko qo ena iotioti ni gauna. Me vaka e vakaraitaka tiko na Turaga o Jisu, ena yaco tale ga me sa na batabata mai na loloma. Baleta na cava? Ni sa tubu, tubu na ivalavala ca. Na ivalavala ca, na cava na ivalavala ca? Na talaidredre. Sa na yaco kina ni da sa laveti keda cake, ni da kaya ni da vutuniyau, sega na ka eda dravudravua kina, sa da na yaco kina me da sa na guilecava na Kalou. Guilecava na Kalou. Ya dina sara ga na iyaloyalo ni bula sa basika tiko nikua. Se vakacava, Masta? Au vakabauta ni ya na ka dina sara ga sa tu na nodra tovo ni rai na tamata tabu yani. Vinaka vakalevu, au tomana wale ga na vakanananu ya e qasenivuli. Vakabauta na nona vosa tiko o Jisu vei ira mai Kapenaumi ena vuku ni ka ka yaco mai Sotoma kei Komora. Tukuna o koya, na ca vakalevu sara o iko Kapenaumi me veideitaki vata kei na gauna kei Sotoma kei Komora. Au vakabauta ke dua na ka ra vakasaqara tiko na gauna ya se koya na vakacegu. Era nanuma ira na vakacegu e solia ko vuravura. Era sega ni kila ira na vakacegu o koya e veisureti tiko, o koya e solia. O koya era reject-taka tiko, o koya era biliga tani tiko. Se koya na vakacegu e solia o Jisu. Vakabauta ni talei na vakanananu. E dua na ka au raica na Kalou ga na nona kauwaitaki ira na nona tamata. Vakatale kina keda na tamata da bula tiko vata. Na Kalou e lomani keda, kauwaitaki keda. Na vanua sa tekivu me vakasaqara kina na vakacegu na tamata tabu yani. Amen. Amen. Ena gauna oqo, kila, dua na ka levu na vanua sa lakova o ira na noda itabagone, era nanuma na vakacegu e tiko ena ka e tu vakawavolivoliti keda. Vakauasivi na technology, e? Vakauasivi na internet, na Facebook, na iyaloyalo beka, e dua na vanua e nanuma o ira na noda tabagone ni qo na vanua era na kunea kina na vakacegu. Ia ya sega ni ka vou, ya dina sara ga na iyaloyalo ni bula e a basika mai Sotoma kei Komora ena gauna oya. E sa lai yacova e dua na vanua e sa vinakata kina na Kalou me vakarusa o koya na koro. E qai vosa tiko kina o Jisu, qai tukuna o koya, o iratou ya se lailai, o kemudou dou sa qai levu cake sara. Kena ibalebale na vakatagedegede ni nona lomaqa na tamata, ni nona vinakata me vakaceguya na yalona, me satisfy-taka na ka e tiko e lomana. E vakasaqara kina o koya e levu na ka me rawa ni kunea kina. Ia, Ena mataka nikua na vosa ni Kalou e veivakadeitaki tiko ni sa i koya oqo na iyaloyalo dina ni bula ena sotavi ena otioti ni gauna oqo. Ni se bera ni na lako mai se cava na kena isau, e. Au na kerea ke rawa ni datou na raica wale ga vakatotolo na siga Moniti e kaya tiko vaqo na vosa. E tukuna o koya dou, cava na kena vosa vakaviti e tukuna tiko? Vakataqara vei kemudou na noqu ivuo. Vakataqara vei kemudou na noqu ivuo. Brother Semi, cava mada nomuni nanuma ena vosa oqo? Na ivua. Na cava mada na ivua e vinakata na Kalou oqo me da vakataqara vei koya? Vinaka qasenivuli, na ivua sa i koya e dua na ka eda na dau ogaoga kina ena veigauna ni noda bula. Na ivua e vakaraitaka tiko na vakamacala ni lesoni ni na ivua sa vakaraitaki na sorovaki ni bula. Sorovaki ni bula. Na noda sorovaka na noda bula, na noda vakaitavitaki keda ena cakacaka ni Kalou. Ena noda sorovaka na noda bula, ena noda vakaitavitaki keda ena vuku ni bula ni matavuvale. Koya na ivua. Na ivua, e? Ke bale basika tiko kina na vosa o ni vakaraitaka tiko, na kena sorovaki na bula. Na ivua, it's about submission. Na ivua is about submission. Brother Mo, kila mai vei kedatou beka mai Nadroga na Vosa, so na vanua e dau siviyara beka kina na bulumakau e dau tiko beka na ivua e domodra, e? Me taura vata e rua na bulumakau me rawa ni cakacaka. Se cava mada nomuni nanuma ena vakasama oqo me baleta na ivua? Na ka na ivua vaka na e dua ni colacola. Balebale na icolacola ya sa lesi oti tu vei keda na tamata meda colata. Io, noda itavi o keda na noda icolacola ya meda solia yani vua na Kalou. Baleta na meda solia yani, o koya na solia tale mai vei keda. E solia mai o koya na kena isosomi. Kena isosomi. O koya e mamada cake. Tou na qai raica tiko ena mataka nikua. Kena ibalebale sa vakamacala tiko o brother Mo ena mataka nikua. Na ivua sega ni kena ibalebale na sega ni dua na ka o na vakacolati kina, sega. Kakua ni vakacalai kea na noda vakasama. Na ivua kena ibalebale e dua ena duri yasamu me na colata o koya, me vaka ga ni dau sema vata e rua na bulumakau me rau siviyara. Ia na ka e via vakaraitaka na lesoni. Kakua ni vakacalai noda nanuma meda tukuna na ivua oqo sa na sega. O yau sa na rawa niu moce tu ga baleta o Jisu o koya sa na cakava kece na ka. Sa na solia na kequ, sa na vakarawarawataka na ka vei au. Sega ni o koya. Na vakanananu oqo e sega vakadua ni kauta tani na draki ni bula dina eda na sotava na tamata, eda na lako curuma. Ia na ka wale ga e duidui, e vinakata tiko o koya, e veisureti tiko o koya, o koya e via cola vata kei iko na ivua oya. Cava nomuni nanuma i kea? Tomana wale ga na vakanananu ya e qasenivuli. Vakabauta ni o vuravura nikua, e vuqa na ivua sa ra vakasaqara tu me ra colata. E tu beka ga na ivua ka gadreva na Kalou me da colata, se koya na nona vakaitavi na nona loma ni lotu. Vuravura nikua sa rauta me sa ra ikuri ni bibi. Sa levu tale na mataqali ivua sa ra vakasaqara me ra colata. Na vakasaqara beka na vua ni rogo, na vua ni vutuniyau, na vua ni kilai mo laurai kina. Ka sa rauta me sa ra bibi. Ka sa yali tu na nomu gadreva mo vakaitavi na nona cakacaka na Kalou. Vakabauta ni talei na mataka nikua da sa mai bulai keda tiko na nona vosa na Kalou. E biu tu na veitukutuku me rawa ni da vuli kina. Na vosa ni Kalou sa tukuna qo na biu tu me vakavuvuli, me dusidusi, me kabasitaka na noda lakolako. E vakabauta na mataka nikua, na lesoni na macawa qo e vukei au sara vakalevu. Vakabauta ni ke tiko na ivua dina e gadreva na Kalou me da colata. Ia sa tu vakarau tale ga o koya me na colata vata kei keda ka vakataqara mai vei keda na nona ivua ni sa ra mamada. Tou na qai raica sara tiko yani loma ni tou na toso tiko na tasereki ni vakanananu. Vinaka vakalevu. Au kila ni basika tale ga i kea na vakanananu ni ivua oqo me da colata vata o keda na itavi se na cakacaka e veikacivi kina na Kalou ena noda bula. Sa i koya na kena wasei na itukutuku ni loloma oqo vei ira era se bera ni kila. That means we are yoked together for a purpose. E vakaduavatataki keda tale ga na ivua oqo me rawa vei keda me da kauta na itukutuku vinaka me da tarai ira kina na lewe vuqa. Ia e dua na ka bibi. Na ivua o koya e vakaduavatataki keda. Na gauna oqo sa levu na tatawasewase. Na tevoro e kauta tiko mai o koya na tatawasewase. Tekivu tiko na loma ni matavuvale. Sa basika tiko na tatawasewase. Sa lai tara na noda veisoqosoqo lotu. Sa dredre kina me rawa vei keda meda cakava vata e dua na ka, baleta e duidui na itovo ni rai ni vakasama. Baleta o yau kauta tiko mai na noqu bula vakataki au. Baleta na Yalo Tabu o koya e dua bau, e tukuna na iVola Tabu. O ira era submit-taka na nodra bula me vaka na ivakamacala ni vua ena mataka nikua, it's about submission. O ira oqo e dodonu me dua ga na spirit, me dua ga na yalo e liutaki ira. Qo na vanua sa na qai basika kina na loma ni Kalou, o koya ena kauta mai na vakacegu. Kena ibalebale eda sa na wasea vakatautauvata na cakacaka. Sa na sega na tamata e laveti koya. Sa na sega na tamata ena dokadokai koya beka ena dua na ka. Baleta e dua na yalo sa na liutaki keda tiko. Ni da sa sema vua na Kalou, we will be united together for a mission, for a purpose. O koya e kacivi keda kina o lomalagi. Kena ibalebale na ivua ena mataka nikua, me vaka ena tiko na Jeremaia na kena wase e 27, na kena ivakamacala, it is about submission. Not about commitment. Sega ni baleta na noda cakacaka, sega. Me baleta na noda sorovaka na noda bula. Meda vakararavitaka vakaoti kei koya e duri e yasada ena colata vata kei keda, ya o Jisu Karisito. Au kerea ni datou sa na raica na siga Tusiti. E talei vei au na vosa e vakayagataki tiko ena siga Tusiti, na kena vavalagi e kaya tiko vaqo: "For I am gentle and lowly in heart." Na cava na kena vakaviti? Yalomalua ka yalomalumalumu. Na cava mada na vakasama e basika tiko i ke? Baleta o yau e via veibasai kei na noqu bula e dua na tamata tabu yani. Au sega ni vinakata me dua e siviti au. Au sega ni dua e vinakata e dua me vosa vakacacataki au, se dua e vinakata me toso cake vakalailai vei au. Ia na iVola Tabu i ke e tukuna tiko vaqo o koya, mo yalomalua ka yalomalumalumu. Yalomalumalumu. Qo sa dua na ka levu e sega ni tiki ni noqu bula o yau. Au kerea wale ga, Master Suli, ke rawa ni o ni tekivutaka na vakamacala oya. Na vakalevu sara na siga ni vuli ena mataka nikua. Yalomalua ka yalomalumalumu. Vakabauta vuravura nikua. Qo e dua na bula se dua na itovo e veicalati. Ka lelevu era sega ni dau marautaka me ra vakaitovotaki ira kina. Na yalomalua kei na yalomalumalumu. Vuravura vinakata na gauna nikua. Ke dua me kaukauwa taudua o koya. Ke dua me rairai vinaka taudua. Ke dua me rairai cake taudua. Ya me tiki kea o koya. Vakabauta ni vakaraitaka tiko na nodatou lesoni mataka nikua. Na yalomalumalumu e dua na ivakarau ni bula e dau raici sobu tu edaidai. Vakabauta ni e dau raici tu beka tu ni tamata malumalumu, druka rawarawa, gogo. Vakabauta ni ke dua tale e vakatavi tiko na bula oya, ena sega beka ni levu na nona itokani. Baleta era sega beka ni veivakatokani vata kei koya. Ia vakabauta lomalagi, e raici na vakanananu e lomalagi. Ia na tamata qaqa. Tukuna o Paula niu sa malumalumu, au sa qai kaukauwa. Vakabauta ni o ira na sotia dina vakalomalagi e gadreva na Kalou me ra vakaitovotaki ira se vakarautaki ira dua na vakarau ni bula me ra tamata yalomalumalumu. Me vaka ni o koya tale mada ga na Kalou mada ga vata kei koya me bula na vuravura, e curu mai na gaunisala ya. Au kila ni tou sa veiwasei tiko ena mataka nikua. Qo e sega ni noda bula na tamata. Amen. Na gauna qo, tovolea mada me dua e tukuna vei iko e dua na ka, dua mai va yani. E dua mai lima yani. Sa, au sega ni via vakamalumalumu. Sega ni noqu bula qori. Ia na lesoni ena mataka nikua sa tekivu me mai boroya e dua na iyaloyalo e duidui kei na noda rai na tamata ka rai vakalomalagi. Sa tekivu oqo me datou raica se cava na ka e bibi vei lomalagi kevaka eda vinakata me da kunea na vakacegu. Eda veitalanoa tiko ena utu ni lesoni ena macawa oqo. Se cava nomuni nanuma ena vakasama ya, Brother Semi? Vinaka, Qasenivuli. Au raica tiko na tikina oqo. Tiko i kea e dua na taro ena lesoni. Au qai vakavola tiko. Oqo e dua na veika eso au vakaraica tiko na kena noqu vakasama ena tikina. Oqo na ka au vola tiko. Oqo e dua na tiki ni nona bula na Kalou ka sulumi koya kina. Na isulu oqo a kau tani kina ni sa yaco na talaidredre mai Iteni. Ni rau sa kunea ni rau sa luvawale. Ya na isulu a vakasulumi rau tu kina na Kalou. E? Sa dina. Io, ni da na raica na tikina, Na tikina na imatai ni Pita na wase e 3 na tikina e 4. E vakaraitaka tiko vaqo, ia na ka vakayalo ga sa vuni ena ka sa sega ni vuca rawa, na yalo malumalumu kei na yalo malua, oqori sa ka talei sara ena mata ni Kalou. Emeni. Emeni. Talei na vakasama ya, se vakacava? Kena ibalebale ena mataka nikua, au nanuma nodratou, dua nodratou itukutuku ni veivoli e dua na kabani ni meteresi. Rogo levu e kaya tiko vaqo na Sleepmate. Our strength is in our softness. Na kaukauwa ni nodratou volivolitaki ena nodratou ivoli e tiko ena dakoba kei na malumu ni nodratou meteresi. Emeni. Ia na ka sa basika ena mataka nikua, sa wiliki tiko. Na kaukauwa na tamata qaqa ena matanitu ni Kalou, ia na tamata yalomalua, na tamata yalo malumalumu. Emeni. Ni se bera ni na wilika, au na kerei brother Mo, keirau wale ga ni wilika na imatai ni Korinica wase e 13, ena tikina e 4 ki na 7. Me rawa ni tomana wale ga na vakasama oqo. Baleta ni sa basika oqo, kena ibalebale, ena nomu bula e sa tiko kina e dua na ka e sa deposit-taka beka na Kalou. Na Kalou sa deposit-taka e dua na ka bibi ena nomu bula, o koya sa rawa kina vei iko. Ni qai yaco e dua na ka o koya dau yavalati iko kina i liu, iko sa tu vakadua. I liu beka sega. Ke o yau i liu, so na gauna dou rogo na vosa ya. Ni dua na tamata sa kunei Jisu. Tukuna o koya, ke o yau i liu qori sega. Sega. Sa duatani na veitalanoa. Sega. Ia e dua na ka sa tiko ena nona bula na tamata tabu yani, me vakadeitaki koya, me sa tekivu me rai o koya ena dua na rai e duidui mai na rai e dau rai kina i liu. Na ka e sa biuta na Kalou ena nona bula se deposit-taka, oya na loloma. Baleta na loloma e dua na ka bibi e tiko kina. E sega ni dua, e levu na ka bibi. Tou na rogoca ena mataka nikua se cava sara mada na loloma. Brother Mo, kerekere, ke rawa ni o ni wilika wale ga. Matai ni Korinica na kena wase e 13, tikina e 4 me yacova na tikina e 7, e? Na ka e kaya vaqo na kena rorogo, sa dau vosota vakadede na loloma, sa yalovinaka, sa sega ni vuvu na loloma, sa sega ni vosa doudou na loloma, sa sega ni viavia levu, sa sega ni kakava na ka, sa sega ni kilikili kaya, sa sega ni qara, sa sega ni qara na ka me nona ga, sa sega ni cudrucudru, sa sega ni dauloma ca, sa sega ni rekitaka na ca, ia sa rekitaka na dina. Sa ubia na ka kece ga, sa vakabauta na ka kece ga, sa vakanuinuitaka na ka kece ga, sa vosota na ka kece ga. Talei, se vakacava? Qo na veitalanoa ena mataka nikua, ni datou raica tiko ni gauna e sa sema kina na tamata vua na Kalou me submit-taki koya ena vakamacala ni vua tou veitalanoa tiko kina. Not only commitment, it's about submission. Nomu sorovaka nomu bula vua na Kalou, mo semati iko vua. E dua na ka qo ena biuta ena nomu bula na Kalou. Oya na loloma. Sa wilika tiko o brother Mo ena mataka nikua, na loloma oqo o koya e dau vosota vakadede. E yalovinaka. E sega ni dau vuvu, e sega ni vosa doudou na loloma. E sega ni viavia levu. E sega ni cakava na ka, e sega ni kilikili kaya. E sega ni qara na ka e nona ga. Nikua na tamata sa vinakata na ka me nona ga, se vakacava? People are becoming selfish. Ia e dua na ka levu. O yau sa sega ni qai kauwaitaka e dua tale na ka, au sa kauwaitaki au mada ga. Veitalia kevaka e dua e lako curuma tiko na dredre, se dua e viakana tiko. O yau sa sega ni qai via kauwaitaka, o yau na ka ga au vinakata, na ka ga me baleti au, me baleta na ketequ kei na noqu matavuvale. Au qara na ka e noqu ga. Se cava nomuni rai kea, brother Mo? Sa dina. Io, e dua na lesoni vinaka sara ga vei au, niu vakawilika tiko baleta na loloma. E tukuna tiko ga vei au, ya na Yalo Tabu, na vua ni Yalo Tabu. Na vua ni Yalo Tabu sa solia tiko tu vei keda. Sa qai vo ga o keda meda sorovaka tiko noda bula me rawa ni solia tiko na Kalou vei keda. Solia tale tiko na vua ni Yalo Tabu ya meda vakaitaobi kina na veisiga. Ena baleta na veika dredre, na veika levu da sotava ena veisiga. Sa i koya ga na loloma meda vakaitaobi me rawa ni da lako curuma na veika dredre. Na loloma. Na loloma. Na utu ni veitalanoa oqo na loloma ena mataka nikua. Oqo e dua na ka e sega ni tiki ni noda bula na tamata. Oqo na ka e solia duadua ga na Kalou. Ni basika tiko mai na tikina edatou wilika tiko ena mataka nikua ena Maciu wase 11. Tou na raica na iyaloyalo ni kena sa tekivu me ca na bula ni vuravura oqo. Qai basika tiko i ke na nona vosa ni yalayala na Kalou. Ena mataka nikua tukuna o koya, dou vakataqara vei kemudou na noqu ivua. E? Tukuna o koya, baleta o yau, au yalomalua, qai au yalomalumalumu. Na yalomalumalumu tou raica ena mataka nikua. Ia na Yalo ni Kalou e solia vei keda na vua ni Yalo Tabu. Vaka e tiko na Kalatia wase 5, sa vakamacala tiko kina o brother Mo ena mataka nikua. Ena solia na Kalou me nomu isalusalu ena veisiga. Me vaka na ka e tukuna na imatai ni Timoci wase 6 tikina e 6. Na cava na lotu? Sa yaga na lotu kei na loma vinaka. Kena ibalebale, e sega ni dua tale na ka e bibi se yaga vakalevu. Na tamata ga e lotu kei na tamata e tiko vua na loma vinaka, o koya e solia duadua ga na Kalou. E? Vinaka vakalevu. Vei au na bula tiko ena vuravura, vaka tu tiko Paula, keda vaka da ciciva tiko da na cere. Levu ira tiko sa ra nanuma tiko me ra cola i vua tiko vuravura, me ra lavelaveti ira tiko, vaka da na cici cere. Ia me da nanuma tiko na cere kece na cici qo ena lai cava, ena lai dua na kena tepi, ena lai dua na kena icovi. Na icovi, e? Kila na cava, e sega ni dua e cici wale tu me sega ni dua na kena icovi. Talei vei au na Maciu, na wase 5, na tikina e 5. Au vakabauta na qasenivuli. Qo na nodra icovi o ira era vakasinaiti tu ena yalomalumalumu, na yalomalua. Sa kalougata o koya sa yalomalua ni na cava? Taukena na Kalou. Au vakabauta e qasenivuli. Mataka vinaka nikua. Au rogoca tale tiko ga na news ena vica na vula sa oti. Tamata billionaire e vuravura qo. E sa ra via lako tale tiko dua tale na planet me sa ra drotaka na COVID qo. Ko na mate dau veiveitavi qo, me sa ra dro na planet ra me ra lai tiko kina, me ra lai marau kina. O keda, dua na sere dau tukuna tiko qo, I've got a home in a glory land, that outside the sun. Da marau ko gani kina. O keda kece da lotu vaKarisito, duidui veimataka vakabauta tu qo, da cavuta kece tiko ni da via lako lomalagi. E tukuna qo, e sa kalougata ko ira sa yalomalua, ni ra na taukena. Kena ibalebale, na vanua ya na nodra icovi wale ga ira tamata yalomalua, ira tamata yalomalumalumu. Ya na nodra icovi vakarautaka na Kalou me nodra. Au mai vakatatala na vola i Paula vei ira mai Roma, Roma na kena wase 5, na tikina e 3 me yacova na tikina e 5. Me da reki tale ga vata kei ira ena vuku ni ka rarawa ni sa tubu kina na dauvosota. Kila na vuku ni ka rarawa da lako curuma tiko. Ni sa tubu na dauvosota ni yaco na veivakatovolei. Vakabauta ni ko vosota kece tiko ya, e build up tiko na nomu bula vakayalo. Vakauasivi iko sa rai sara tiko i liu na kena destination, na nomu, na vanua iko lai cava kina. Iko sa marautaka tiko na tinitini ya. Se vakacava na veika dredre lako curuma, sa ra marautaka me lai tauva na sala vakaturaga. Na marau me nodra wale ga ira tamata yalo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Talei. Tou sa na toso ena mataka nikua ena siga Vukelulu. Vinaka, qasenivuli. Vinaka vakalevu. Kerekere ga. Kerea rawa niu kuria vakalailai ga na vakamacala sa vakamacala tiko na master kei na nomuni sa vakamacala tale tiko ga kina i liu, e. Au via vakaraitaka tu ga ni na yalomalua kei na yalomalumalumu oqo e dua na itovo. Dua na itovo. Ka vakatoka tale tiko ga na iVola Tabu ni oqo e dua na isulu. Na isulu. Vakasulumi kina o ira na tamata ni Kalou. Me rawa ni ra na vorata kina na veika dredre era na sotava. Na noda bula makawa, ni sa yaco mai na, ni sa vakasulumi ena isulu vou, na isulu ni Kalou, sa na oti kina na ka veika makawa. E? E vakaraitaka tiko na Kolosa, na wase 3 tikina 12. Kolosa na wase 3 tikina 12. Ka tiko vaqo: O koya mo dou qai vakaisulu, me vaka dou sa nona digitaki na Kalou. Oi kemudou sa yalo savasava ka dau lomani, ena yalo loloma, yalo dau loloma, ena yalo vinaka, ena yalo malumalumu, ena yalo malua, ena dau vosota vakadede. Vinaka vakalevu. Talei, talei na vakasama ya. Ni wiliki tiko na veivakasama oqo ena mataka nikua, eda sa raica ni qo e dua na ka e sega ni tiki ni noda bula na tamata. Ia, o na kurabui ena ka e rawa ni cakava na Kalou ena nomu bula. E sa cakava oti o koya ena nodra bula e lewe vuqa. Ena nona veisautaka na nodra tovo ni rai, nodra vakasama, na lomadra, na nodra itovo mai na dua na tamata makawa, me vaka e kaya na 2 ni Korinica wase 5 tikina e 17, mo yaco me dua na tamata vou. Emeni. Ia na ka duadua ga e rawa ni cakava na Kalou. Ena siga Vukelulu tou sa raica kina e tukuna vaqo na kena ulutaga, na noqu ivua e cava? Ni sa rawarawa na noqu ivua. Rawarawa. E mamada na noqu ivua, e tukuna na Kalou. Amen. E dua na gone lailai ni se qai vakavuvuli taubale na gone qo. Ena dau sasaga o koya, na tekivu qase beka. Qase vakalailai, sa na qai sasaga o koya me tu cake. Sa na tu cake, cavuta beka e dua na cavuikalawa, oti ga ya ena bale sobu tale beka. Sasaga cake o koya me duri tale. Ena so na gauna ena drakusi beka. So na gauna ena tagi beka. Ia, dua na siga sa na rawa ni cavuta o koya e vica na kalawa. Ka sa na rogo mai kina na vosa oya ni marau ni sa na tukuna o koya vei rau na nona itubutubu, "I can walk." Amen. Au sa rawa niu taubale. Amen. Au sa rawa ni taubale. E sa na tekivu me tomana tiko o koya na sasaga oqo ena veisiga me yacova ena dua na siga sa na kaukauwa vinaka na yavana, sa na taubale ena marau na gone oqo. Amen. Na lesoni ena mataka nikua e kaya tiko vaqo, e vaka kina na bula ni noda taubale vata kei Jisu. Amen. Ena sega ni kaukauwa tu ga ena veigauna. Amen. Ena so na gauna eda na dau lutu. Sa dina. So na gauna eda na drakusi beka. Amen. So na gauna ena dau tiri beka e so na wainimata e sega ni dua e raica. Sa dina. Ia ena mataka nikua na lesoni e kaya tiko vaqo, ni gauna eda lutu kina, ni gauna eda davo kina, da vakavinavinaka ena vuku ni kosipeli ni loloma ni Kalou, na ligana e dau dodo yani. Amen. Me taura na ligada, me tuberi keda cake, me da tu cake tale. Me vakadeitaki keda na nona vosa ni o keda eda kawa ni tamata qaqa. We are born a winner. Me tukuna o koya vei iko, cavuta e dua tale na cavuikalawa, luvequ. Amen. Ena yaco tiko kevaka o na sasaga tiko mo vakasaqarai Jisu, ka taura e lomamu na nona ivua o koya e rawarawa, ena veisautaka o koya na nodaru bula mai na dua na tamata malumalumu, me sa na rawa vei kedaru me daru qaqa, me rawa vei kedaru me daru sa na tubu vakayalo, me daru toso voleka vua. Amen. Se vakacava na tikina oya? Au kila ni tali, se vakacava? Sa dina. Masta? Vakaraitaka tiko na daunisame, na Tui o Tevita, na Same 119, na tikina e 165. A ka levu na nodra vakacegu o ira sa lomana na nomuni vunau, ka sa sega na ka me ra bale kina. Talei na vakanananu oqo. Vakabauta ni na vakacegu, tukuna oqo, a ka levu na vakacegu ena yacovi ira o ira era lomana tiko na Kalou. Yalodina tiko na nona ivunau, e. Vakabauta na mataka nikua ni dua e vakila na loloma ni Kalou, sa na lesu tale na ulutaga na siga Moniti se siga Tusiti, bula ni sorosorokaki. Koya sa na okata na ivua ya me sega ni colacola. E sa na marautaka tu na nona colata na ivua ya. E sa na rikitaka. E sa na dua na nona tiki ni bula, dua na habit ni nona bula, e. Vakabauta na mataka nikua na ka levu. Ia, ni sa qai dina kina vakanananu ya, au sa vakabulai. E? E a na vu ni noqu veivakabulai. Se sa rauta beka na vuna me da sega ni cakava tu kina so na tale na cakacaka vinaka. Veivakatisaipelitaki, baleta beka ni da se bera tu beka ni vakila na loloma ni Kalou vei keda. Me da vakabulai, e? Ko ga na ni ko sa na vakabulai oti, na nomu ivua ya sa na vaka ga o iko marautaka. Colata. E sega ni vaka me bibi tu, vaka mo marautaka tu. Baleta ni sa kila tu sa na kena tiko. Vinaka. Na vale. Au kila so na gauna e dau vakayagataki na vosa oqo. Eda sega ni cakacaka me da vakabulai. Amen. E? Eda sega ni cakacaka tiko baleta me da na vakabulai e dua na siga. Sega. Eda sa vakila oti na veivakabulai ni Kalou, ia na vuna eda cakacaka. Amen. Amen. E? Ia na rua na kumukumu ni tamata e rawa ni basika tiko. Se cava nomuni rai kea, brother Semi? Yes. Ia, qasenivuli. E veivakadeitaki tiko o Paula. Veivakadeitaki tiko o Paula. Kaya tiko ena Kalatia na wase 5 tikina e 1. O koya mo dou qai tudei. Emeni. Koya mo dou qai tudei. Ena lalaga sa vakalalagitaki keda kina na Karisito. Emeni. E? Oya e dua na itukutuku bibi. Tukutuku ni veivakananumi vei keda, ka tukutuku ni veibolei me da tudei tiko ena nona veivagalalataki, veivalalagataki na Turaga o Jisu. Kila, me vaka ni sa vakaraitaka tiko qasenivuli, sa na galala o iko, sa veivagalalataki na Turaga o Jisu ki na nomu bula, na icolacola iko colata tu mai, o sa vakataqara vei koya. E? Na nona icolacola na Turaga o Jisu, o iko sa colata. Sa na vakila na rawarawa ni vua e solia vei iko na Turaga o Jisu. E, sa na yaco kina Mo sa na raica na veika sa yaco, sa na qai, na gauna eda rogoca kina na itukutuku oqo, sa na bulai keda meda na tudei ena nona veivakalagalagataki na Turaga o Jisu. Ka da sa biuta na veivakabobulataki koya da sa bula tu mai kina e liu. Na vale. Au vakabauta ni vakasama bibi ya, e? Baleta ni levu na gauna, Brother Mo, so na gauna ni dua ga na yavala lailai, sa da nanuma meda sa biuta na Kalou. Sa da nanuma meda sa lako ena dua tale na gaunisala. Dua na itukutuku o ni nanuma e tara na nomuni bula ni o ni raica na vakasama oya? Kevaka o nanuma ga nomu vakasama vakatamata se na nomu vuku vakatamata, sega ni rawa. Sa tukuna rawa tu vei keda na noda lesoni. Kevaka da gadreva se da vinakata na vakacegu, meda lako ga vei Jisu. Na uli. Vinaka vakalevu, Brother Mo, ena vuku ni vakasama oya. E sega ni na icolacola ena noda bula na ivunau. Kevaka o vakila dina na ituvaki ni noqu bula vakayalo kei na talei se na cecere ni nona loloma na Kalou. Meu vakila taumada na veivakabulai e cakava na Kalou ena noqu bula. Kena ibalebale, au sa na cakacaka tiko niu vakila ni a sega ni dodonu me noqu na loloma oya, ia solia wale tu o lomalagi. Au nanuma kina na kena italanoa na dua na marama ni Varanise a ciri wavoki tiko na nona waqa ena volekata na yanuyanu oqo o Christmas Island. Qai leqa na nona idini, au kila ni sasaga o koya, sa sega ni rawa ni qai toso tale ena dua na vanua, sa ciri wavoki tu na marama oqo. Sa qai walesi o koya na nona kere veivuke. Qai ciqomi mai na nona kere veivuke ena nodratou naval base e Hobart, na matanitu i wai ni Australia. Na gauna e rogoci kina na kere veivuke ni marama oqo, e talai e dua na waqavuka me cici, me lai raica na vanua e tiko kina o koya. Na gauna sa raici koya rawa, e talai sara ga e dua na manuwa taucoko me cici, me lai kauti koya mai, me lai rescue taki koya mai. Ena dua na gauna ena bose ni matanitu e vakayacori ena vale ni palimedi e Canberra, a qai tarogi kina na taro oqo, se cava na vuna e vakayagataka kina na matanitu o Australia e rauta ni 750,000 ena kena vueti e dua na marama e tawa vanua. Qai sauma na liuliu ni mataivalu e wai. Qai tukuna vaqo o koya, "When life is at risk, we worry about the life first, then the cost later." Sega tale ni qai kauwaitaki na kena isau, e kauwaitaki na nona bula na marama ya. Niu vakila na loloma nei Jisu ena noqu bula, me tara na noqu bula. Ni o yau dodonu meu mate ena vuku ni noqu bula ivalavala ca. E qai solia na nona bula na noqu Kalou mai lomalagi, me mai mate o koya ena vukuqu. Niu vakila na bibi, na talei, na cecere ni loloma oqo, e vakadeitaki au ena noqu muria, ena noqu talairawarawa vua, wili kina na nona ivunau, me ka e rekitaki. Baleta au sa vakabulai oti, au sa qai cakava na nona cakacaka. Kevaka au na cakacaka tiko meu vakabulai, oqo na vanua eda na vakadonui keda tiko ga kina na levu na gauna, eda na sega ni kunea rawa na vakacegu o koya e vinakata na Kalou me soli vei keda. Edatou sa na toso sara ena Siga Lotulevu. Kila ni sa voleka ni toboki kedatou tiko na gauna, talei na veiwasei ena mataka nikua. Na cava beka e kaya tiko na kena ulutaga? Ni sa mamada na noqu icolacola. Ni sa mamada na noqu icolacola, e? Kena vakaperitania e kaya tiko, "My burden is light." My burden is light, e? E basika tiko i kena italanoa e tiko ena Lako Yani na kena wase e 18, ena tikina e 13. Au kila sa dua na icolacola levu vei Mosese ena nona sasaga o koya me wasei ira, me raica na nodra cakacaka, na vanua era lako kina, o ira na udolu vakaudolu na tamata ni Kalou. Sa dina. Au kila ni sa rai tiko beka mai na vugona, sa raica tiko o koya na dredre levu e sa lako curuma tiko o Mosese. Na cava mada e dou nanuma e sa qai vakasalataki koya kina na nona momo? Tale na vakanananu e da tauri tiko na Lako Yani wase 18. Tikina e 13 me yacova na tikina e 22. Dua tale na ka vinaka niu raica kina qasenivuli na nona dau na turaga qo, turaga yalomalumalumu tale ga. Ka era turaga tiko na lesoni na siga Tusiti, e. Drama tale tiko mai na bula ga nei Jisu. Yalomalumalumu, yalomalua. Kena nona veituberi mai vei ira na Isireli mai Ijipita ki Kenani, Jisu tale ga, Isireli vakayalo. Ia, dua na ka tale, na nona vakarorogo koya. Vakarorogo vei vugona. Na vakabauta ni dua na vakasara vinaka sara e biuta mai vei vugona, tukuna vei vugona, iko mo ka mo cakava Mosese. Mo wasewasei ira. Vidavidai ira. So mera wasea, mera lewa ya 100, so ya 1000, so ya 10. O iko mo qai tu ga mo qai monitor tu. Vakabauta ni sa cakava vaka kina o Mosese. Sa dua na ka na levu ni nona marau. E rauta koya ni kena vidavidai na itavi, ni kena veiwaseitaki na itavi, e? E rawarawa. Dua na ka au raica kina qasenivuli, e sa rauta beka ga me bibi na itavi ni da colata taudua tu. Vakabauta ni gadrevi meda na veiwaseitaka na itavi. E duidui tale na veitaledi tu, e, tu ni qai raica na lesoni. Good, good. Au vakabauta ni so na gauna eda sa dau via boletaki keda ga, e? Dau, ke dua na ka vaqo, au sa vinakata o yau meu liu tu ga ena ka kece. Ia na veitalanoa ena mataka nikua, ni gauna iko sa sema donu kina, ni gauna e sa sema kina na nomu bula, ena vukei iko na Yalo Tabu ni Kalou me na rawa vei iko mo na vosa oqo, to have faith also in someone, to trust someone that they can do the work. Na corporate world e basika tiko kina na vosa oqo na empowerment. You need to empower people. E dodonu mo kila ni o koya ena rawa ni qarava tale ga na itavi ya, rawa ni cakava tale ga o koya na cakacaka oya. Ka kakua ni o cola taudua tiko ga. Baleta ya na ka e kauta mai na tevoro ena nomu sega ni rawa vei iko mo vakatautaka tale e dua na ka vua e dua tale na tamata. Ke bale o iko sa vinakata me nomu kece ga na ka. Ia sa basika tiko oqo na bula nei Mosese, au vakavinavinaka na vosa o ni vakaraitaka tiko, Masta, ni o koya e vakarorogo. E vakarorogo o koya. Se cava nomuni rai, Brother Sam? Io, qasenivuli. Io, raica tiko na italanoa ya ni rai tiko na vugona mai na mataka me yacova sara na yakavi. Sa raica o koya na dredre kei na bibi ni colacola e colata tu na o Mosese. Io, ni vakavinavinaka ni vaka sa vakaraitaka tiko, Masta, ni talairawarawa tiko vua na yalo ni ciqoma, yalo malumalumu o Mosese. Ciqoma kina na ivakasala mai vei na vugona me rawa ni mamada kina. Au vakabauta ni a cakava ga e mamada vinaka. Mamada vinaka. Na nodra veiwasei na veiliutaki. Me lai yacova na le 10 na veiliutaki, me qai liutaki. Nodra ga na ka, na ka lelevu ga sa qai soli vei, me qai lai lewa o Mosese. E? Io, ya na tiko kina na veivukei, e? Veivukei. Na Kalatia na wase 2, na wase 6, tikina e 2. E kaya tiko vaqo, dou veivuke ni colata na nomudou icolacola, ka mo dou vakayacora kina na vunau i Karisito. Tale. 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 Na vakasama ni noda veivukei, e? Au vakabauta yani karua ni vakasama e basika tiko ena Siga Lotulevu, e? Kena imatai, na rawa vei iko mo, ena vuku ni veiliutaki ni Kalou, iko vakabauta e dua tale na luve ni Kalou ena rawa ni vukei iko ena cakacaka eda veiqaravi tiko kina oqo. Kena ikarua, vakacava na nodaru itavi ni gauna e dua e lako curuma kina na dredre, se dua beka e bale ena veitemaki. Me vaka e tiko ena Kalatia wase 6 tikina e 1. Cava e kaya na Kalatia wase 6 tikina e 1? Oi kemudou na veiwekani, kevaka sa vakidacalataki e dua na tamata me ivalavala ca, mo dou vakavinakataki koya ena yalo malumalumu, oi kemudou sa vakayalo, ka mo vakaraici iko de ko sa dauveretaki tale ga. Kena ibalebale e vakaraitaka tiko na tikina oqo, kevaka e so na gauna e so era bale ena ivalavala ca, na cava edaru cakava o kedaru? Dua beka e malumalumu, dua beka na wekadaru e lako curuma e dua na dredre. Na vakasama ni noda veivakabauti, na vakasama ni noda veivukei, na vakasama ni noda veivakatatai cake na tamata, na vakasama ni noda veivakayaloqaqataki. Au vakabauta, brother Mo, so na gauna e so sara ga eda kakua ni rai tale vakayalo. E so sara ga era tiko vakawavolivoliti keda. Loma beka ni noda matavuvale, noda isoqosoqo lotu. Era lako curuma tiko so na draki ni bula, era gadreva tiko na veika oqo. Ia, Ena levu na gauna eda leqa tu kina. Na leqa baleta eda sega ni sema tiko vua o koya e kaya tiko vaqo na Siga Lotulevu, o koya e vakarawarawataka, e vakamamadataka na noda icolacola. Emeni. E? Ke sa, au, na tini yaqu, kevaka sa mosi na yavaqu, ena sega ni tukuna na ligaqu se na uluqu. Mosi tiko na iko, sega ni via kila. Ena mosi na yagoqu. So e mosi na yavana, e tauvimate sara ga yagona kece. Baleta ni dua na tiki ni yago se dua na lewe ni lotu e malumalumu se bale, me vakila kece na soqosoqo lotu kece. Se me gole e tale vasiko. Au vakabauta ni sa mai tini na nodatou lesoni ena mataka nikua. Dua na vosa e talei tiko vei au, ni datou raica tiko na nodatou wiligusu. Dou lako mai vei au, e? Na vosa oqo na come. Ia na vosa ni veisureti ni lomalagi ena Siga Tabu vinaka nikua. E kaya tiko vaqo, come, there is a condition. Na condition o iko mo soli iko vua na Kalou ena mataka nikua. O lomalagi e veisureti ena mataka nikua ena noda bula. Tukuna tiko vaqo o koya, come unto me. Tukuna o koya, dou lako mai vei au. Sa rogo tiko na domo i lomalagi ena mataka nikua. Baleta e tiko vua e dua na ka e sega ni tiko vei kedaru. Sa i koya na vakacegu, na vakacegu dina. Na vakacegu oqo o koya na wai tovure ena nomu bula. Na vakacegu oqo sa i koya na wai tovure na solia vei iko o lomalagi. E nomu ena Siga Tabu nikua, kevaka wale ga mo cavuta na cavuikalawa ni vakabauta ena veisureti oqo. Ni sa veisureti tiko o lomalagi, come unto me, dou lako mai vei au. Na cava na nomu sau ni taro ena mataka nikua? Cava na nomu sau ni taro ena mataka nikua? Ni datou sa na lakova na otioti ni nodatou veiwasei, dua na vakasama o ni nanuma mo ni na vakaraitaka mada ena mataka nikua ni sa mai tini tiko na nodatou lesoni. Na vuli sara ga sivila na Same wale ga na kena wase, na wale ga mo na wilika vei keda na mataka nikua na Same wase 50, ena tikina 15, na kena rogo. Mo masuti au tale ga ena siga ni rarawa, kau na vakabulai iko ka vakacaucautaki iko. Vakabauta na vakanananu ya na sivila, levu sobu, levu na tikina tale toka sobu i ra. Na vakanananu ni nodatou tagi vakawasoma vua na Kalou. Vakabauta na noda na cola e vo tiko beka. E so beka na gauna da na lako curuma na dredre. Lako beka na wainimata, na veidredre eso. Na Kalou qai tu vakarau tu me na veisotavi kei na noda bula kei na noda lakolako. Ia da rawa ni, vakabauta rawa ni lako tu beka na wainimata, ia rawa ni tukuna na wainimata ni rarawa, na wainimata ga ni marau. Baleta da lako tu sa ra sega ni tari tau na noda bula, sa ra voleka mate. Kaya o Sitiveni, vakaviriki, tukuna o koya na sega ni vakila o koya na kaukauwa ni mosi ni vatu ya, tukuna o koya. Sa tadola vei au ko. Baleta ni na mataka nikua na noda lakolako vata kei na Kalou oqo. Cola e vuada na cola tiko meda cola tiko na marau. Veisureti keda na mataka nikua, na Siga Tabu nikua. Meda yalodina vua na Kalou. Turaga, sa voleka na lesoni. Meda yalodina. Sa voleka ni mai cava na itavi, vinaka. Vinaka vakalevu. Brother Sim. Vinaka qasenivuli. Na veiwasei tou mai vakawasei tiko ena mataka nikua, sa i koya na Siga Lotulevu, na icolacola, e? Na icolacola. Na icolacola sa i koya na itavi vakaisoqosoqo lotu e lumuti vakalou ka gadrevi kina na yalo malumalumu kei na yalo loloma. Emeni. Vinaka vakalevu. Oya na condition ya. E dodonu me tiko vei kedaru na yalo malumalumu, na yalo ni loloma, na nodaru yalo malua. Kena ibalebale o Jisu e dodonu me tiko ena nodaru bula. Brother Mo, dua na nomuni otioti ni vakanananu ni mai cava na nodatou veiwasei ena mataka nikua. Vinaka, na tiki ni Vola Tabu ga, Joni 14:7. E tukuna vaqo na kena rogo. Ia na nona vosa o Jisu, se bera ni lako cake i lomalagi, vosa tiko vei ira na nona tisaipeli. Tukuna vaqo: Au sa laiva vei kemudou na vakacegu. Au sa solia vei kemudou na noqu vakacegu. Au sa sega ni solia vei kemudou me vaka sa solia ko vuravura, me kakua ni rarawa na yalomudou se rere. Amen. Amen. Au marautaka na tiki Vola Tabu ya. Na Kalou sa solia oti tu vei keda na vakacegu. Veitalia na dredre ni bula cava eda lako curuma, na Kalou sa solia oti tu vei keda na noda liu ena veisiga. Vuravura ena gauna oqo, nanuma na vakacegu e tiko ena bati ni tanoa beka. Nanuma e tiko beka ena kateni bia. Nanuma e tiko beka ena dua beka na itibi tavako. Nanuma e tiko beka ena vanua ni lasa kei na marau. Na vakacegu oya e vakaiyalayala. Rawa ni o kaila ena bogi nikua, yadra mai ena mataka lailai ni mataka. You back to square one. Na vakacegu e solia o vuravura oqo e yaco koso, e vakaiyalayala. O vakasaqara tale, karamaca tale na bula. Na tikina e wiliki tiko ena mataka vinaka nikua. Na vakacegu e solia o lomalagi. Oya na vakacegu o koya na wai tovure. O koya ena tu ga ena nomu bula, se cava na draki ni bula o sotava. Me vaka e kaya na Jeremaia wase 17, ena tikina e 7. Sa kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga. Tikina e 8 qai kaya, o koya e vaka e dua na vunikau e tei tu ena bati ni uciwai. Amen. Vaka ni vakacava na katakata ni siga, na lauqa ni vanua, e drokadroka vinaka tu ga na drauna. E vuavuai vinaka tale ga, baleta o koya e sema tu ena uciwai ni bula, the fountain of living water, ia o Jisu Karisito. Sa noqu masu ena mataka nikua, neitou masu na panel ni wilivola vakaSigatabu ena isoqosoqo lotu vinaka ena Vatulevu ena mataka nikua, ni na bolea na nomu bula na veiwasei keitou vakayacora na mataka nikua, ka vakauasivi na veisureti ni lomalagi, ni kaya o koya, lako mai vei au. Vanua cava o vakatudaliga tiko kina, o sarasara tiko kina, veisureti tiko o lomalagi na mataka nikua, me vukei iko na Kalou ena nomu sau ni taro. Sa na kerea me dua tale na noda masu, me na tini kina na noda veiwasei. I lomalagi kei na itikotiko tabu, Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, na neimami Kalou duadua ga, na Dauniveibuli. Jisu na Tuakai keimami lomani, na ulumatua ni tucake tale, ka yaco tale ga me neimami iVakabula. Amen. E lomani na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, na Dauniveivakacegui. Keimami vakavinavinaka tale vei kemuni na aua vinaka oqo, ni rawa ni keimami mai dabe ka veiwasei ena nomuni vosa. Dau dredre ni kilai na nomuni vosa. Vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni veivakavukui, veivakayalomatuataki, na kena wasei na nomuni vosa. Na vakalevu ira na noqu itokani vakaitavi ena mataka ni Siga Tabu vinaka edaidai. Rawa ni keimami mai duavata tiko ena neimami veivakararamataki tiko ena nomuni vosa. Na vakalevu qasenivuli mai veiliutaki tiko ena Siga Tabu vinaka oqo. Na vakalevu sara na nona bula. Na vakalevu neitou bula yadudua sara. Vakalesu tiko ga vei kemuni na cecere, na lagilagi, na dokai. Ni rokovi tiko ga. Na vakalevu na Kalou, nomuni na veitokoni tiko ena veigauna sa tu ena matai keitou, kei na vakadewataki tiko na nomuni vosa. Tou sa qai masu. Sega ni dua tale na yaca keitou masuta, na yaca ni Luvemuni ga o Jisu, na neimami Turaga, ka yaco me neimami iVakabula dina duadua ga. Amen. Amen. Amen.